Ar smaoinigh tú riamh ar céard a tharlaíonn don bia taobh istigh den corp? Níor smaoinigh. Ach i ndáiríre, cén chaoi gur féidir linn fuinneamh a dhéanamh don bia mar seo? Níl 's a'm. Hey, cén fáth go bhfuil ceamara ag dul i dtreo mo bhéil? Téann an bia a itheann muid ar thuras fada trí chóras an-speisialta inár gcorp darb ainm an córas díleá. Tá an córas díleá déanta suas de a lán codanna a dhéanann jobanna difriúla lenár gcuid bia a bhriseadh síos agus na cothaithigh a theastaíonn uainn a bhaint amach as. Tosaíonn an turas seo i do bhéal. Bristear agus gearrtar suas an bia leis na fiacla agus brúitear é leis an teanga. Tar éis an bia a chogaint go maith, tá sé réidh le bheith slogaithe. Brúnn meantán speisialta an bia síos píobán darb ainm an t-éasafagas. Téann an t-éasafagas ó do bhéal chomh fada le do ghoile. Sa ghoile, brúitear agus bristear an bia agus cuirtear aigéad goile leis. Maraíonn seo baictéir dhainséaracha sa bhia agus briseann sé suas níos mó arís é. Ansin tá 3 bhall coirp a oibríonn le chéile, an tae, máilín an domlais agus an paincréas. Cuireann siad amach domlais agus einsímí eile a bhriseann síos an saill, na carbaihiodráití agus na próitéin i do bhia. Bainfear na cothaithigh seo den bhia sa chéad chuid eile den turas, an stéig bheag. Is feadán tanaí é an stéig bheag ach tá sé fada, suas go 7 méadar ar fad. Agus an bia ag dul tríd an stéig bheag, tógann do chorp na cothaithigh amach as an mbia agus isteach i do chóras fola le gur féidir le do chorp iad a úsáid. An chéad chuid eile den chóras díleá ná an stéig mhór. Níl mórán maitheasa fágtha sa bia faoin am seo agus tógann an stéig mhór uisce breise ar ais. Ansin faigheann do chorp réidh leis an bhfuílleach. Wow, bhí sin thar a bheith suimiúil! Anois is agam go leor rudaí faoin gcóras díleá. Mise freisin! Bhuel, caithfidh mise imeacht agus níos mó taighde a dhéanamh ar cad a tharlaíonn don bhia tar éis sin. Oh. Ah.